C'étaient de très grands vents sur toute face de ce monde, de très grands vents en liesse par le monde, qui n'avaient d'air ni de gîte, qui n'avaient garde ni mesure, et nous laissaient, hommes de paille, en lents de paille sur leur air. Ah oui, de très grands vents sur toute face de vivants, flairant la pourpre, le cilice, flairant l'ivoire et le tesson, flairant le monde entier des choses, et qui couraient à leur office sur nos plus grands versets d'athlètes, de poètes. C'étaient de très grands vents en quête sur toute piste de ce monde, sur toute chose périssable, sur toute chose saisissable, parmi le monde entier des choses. Et d'éventer l'usure et la sécheresse au cœur des hommes investis. Voici qu'il produisait ce goût de paille et d'aromates sur toute place de nos villes, comme au soulèvement des grandes dalles publiques. Et le cœur nous levait aux bouches mortes des offices, et le Dieu refluait des grands ouvrages de l'esprit. Car tout un siècle s'ébruitait dans la sécheresse de sa paille, parmi d'étranges désinences, à bout de cosse, de silique, à bout de choses frémissantes, comme un grand arbre sous ses hardes et ses haillons de l'autre hiver, portant l'ivraie de l'année morte, comme un grand arbre tressaillant dans ses crécelles de bois mort et ses corolles de terre cuite, très grand arbre mendiant qui a fripé son patrimoine, face brûlée d'amour et de violence, où le désir encore va chanter. Ô toi, désir qui va chanter, et ne voilà-t-il pas déjà toute ma page, elle-même bruissante, comme ce grand arbre de magie sous sa pouillerie d'hiver, vint de son lot d'icônes, de fétiches, berçant dépouilles et spectres de locustes, léguant, liant au vent du ciel, filiale d'ailes et des seins, lait et relais du plus haut verbe. Ah, très grand arbre du langage, peuplé d'oracles, de maximes, et murmurant murmures d'aveugles nez dans les quinconces du savoir. Saint John Perse, première strophe de Vent.